No te amo como si fueras rosa de sal, topacio o flecha de claveles que propagan el fuego. Te amo como se aman ciertas cosas oscuras, secretamente, entre la sombra y el alma. Te amo como la planta que no florece y lleva dentro de sí, escondida, la luz de aquellas flores. Y gracias a tu amor, vive oscuro en mi cuerpo el apretado aroma que ascendió de la tierra. Te amo sin saber cómo, ni cuándo, ni dónde. Te amo directamente sin problemas ni orgullo. Así te amo yo, porque no sé amar de otra manera, sino así, de este modo en que soy, ni eres. Tan cerca que tu mano sobre mi pecho es mía, tan cerca que se cierran tus ojos con mi sueño. ¿Qué le diría yo a Juanma que no le haya dicho? Hombre, pasa un momento. Sí, un segundo. ¿Y la abrimos ya o esperamos? No, abrirla ya. No, abriéndola. Te venga sola, ¿ves? ¿Para qué te va a casar, Juanma? ¡Qué barbaridad! ¿Estás deseando? Sí. ¿Estás deseando verlas todas? ¿Puedo quitar esto, verdad? Sí, yo voy a tomar. El recuerdo de estos 16 años para mí es como si hubiera pasado uno, nada más. El dar este paso de casarnos y tal con los amigos, para mí es un mero trámite, pero sí es verdad que me ilusiona el hecho de pensar que esto nos amarra aún más, ¿no? Y nos une aún más. Legalmente, por decirlo de alguna forma, es una tontería, es un papel que se firma y punto. Pero el hecho de celebrarlo con nuestros amigos, de poder expresar nuestro amor en público, con la gente, me ilusiona. Yo pensaba que después de 16 años casarnos iba a ser, bueno, mero trámite de una celebración, y sin embargo estos días atrás estoy notando esa, no sé, estamos más cerca, más románticos, más, todos estamos viviendo más, no sé, es como si esto resurgiese de nuevo, más fuerte aún, la llama de ese cariño y de ese amor incondicional que nos tenemos, ¿no? He tenido mucho tiempo, más de 16 años desde que te vi por primera vez. Y en todo este tiempo no he parado de observarte. Por eso estoy tan seguro también de lo que te voy a decir ahora, ¿vale? He podido verte en multitud de situaciones. He sufrido viéndote cómo te caía, donde aunque he querido, no siempre he sabido ayudarte. Pero también he disfrutado viendo cómo te volvías a poner en pie después de la caída. Te he visto superar situaciones en las que yo no hubiese encontrado solución. Hemos compartido pérdidas irrecuperables, cuya ausencia se hace mucho más extraña en días como este. Y solo te digo que si nos vieran ahora, sería con una gran sonrisa en la cara. Porque tan solo quiero sonreír para que tú puedas ver su sonrisa a través de la mía y que también ellos estén presentes ahora mismo. Cuando nos encontramos por primera vez, jamás imaginé todo lo que llevabas dentro. Pero con solo una pequeña parte
que me mostraste ya me ganaste para siempre. Esto nunca te lo conté, pero creo que el día que volvíamos de nuestro primer viaje a Córdoba fue cuando supe que me había enamorado. Y aunque pueda parecer extraño, quiero quitarle todo el valor a lo que sentía entonces, porque te puedo asegurar que no alcanza ni de lejos lo que siento en este momento por ti. Ahora estoy enamorado de muchas más cosas. De la forma en que me miras. De que si yo te lo pida, me abraces y me digas te quiero cuando sabes que lo necesito. De nuestra conversación en la cama sobre cosas poco importantes. También de la seguridad que me das al enfrentar los problemas del día a día. De los chistes que me cuentas sabiendo de que son horribles. Solo para ver cómo sonrío y meto contigo. De las manitas a tiempo completo que tengo en casa. Y de que al irnos a dormir me pregunte siempre si tengo frío, con la esperanza de que te diga que sí para poder abrazarme. Ya estamos completamente casados. ¡Vivan los novios! Un besito, por favor. Y bueno, te prometo darte lo mejor de mí. Quiero estar a tu lado en los momentos amargos que tengan que venir. Quiero enfrentarme contigo a los problemas para que juntos encontremos solución. Y a cambio te digo, te pido una cosa: que sigas pintando mi vida de colores y disfrutando de cada pincelada, y que hagamos el amor con el cuerpo cubierto de pintura si necesario. Que yo no solo quiero pasar la vida contigo, quiero que la vivamos, que la exprimamos juntos hasta el último segundo. Te quiero, te quiero, te quiero.